Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Царь и Бог. Благославяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик, със слава и величие си облечен, Ты се обличаш със светлина като с дреха, простираш небесата като шатра. Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците Своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ти правиш ветровете Свои ангели, огнените пламъци Свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планини от Твоята заплаха, те бягат от гласа на Твоя гръмбържа, отминават, възлизат по планини и слизат в долини, на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планините кад води поят всички полски зверове, дивите осли утоляват жаждата си. При тях обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на Твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насади. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат за своите леговища. Човек отива по делата си, по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната овреме. Даваш и приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо. Скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си. Погледне към земята, и тя се тресе, допре се до планините, и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека Му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята, да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник, Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Ти си нашето упование, Господи, слава на Тебе. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило соблазняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непще вати вины о гресех. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Вечерния наша молитвы приими, святый Господи, и подаждь нам оставление грехов, яко един еси явле в мире воскресение. Мене ждут праведницы, донде же воздаси мне. Обидите люди е Сион и обымите го, и дадите славу в нем воскресшему из мертвых, яко То есть Бог наш, избавлий нас от беззаконий наших. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Ки ми благопохвалении песнми воспоим Иерарха богословия трубу, огнедохновенная уста благодати, честное Духа приятелище, столпа Церкве непоколебимаго, великое вселенныя украшение, реко премудрости, света светильника, звезду ясную тварь просвещающую. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Преподобне Треблаженне, Святейший Отче, пастырю добрый и архипастыря Христа учениче, положивый душу овцах, сомненен Отче наш, Богоносе Григорие, испроси молитвами Твоими. Твою славу, человек прозявшую, и, Владыко, росшую небесную дверь. Воспоим Марию Деву, безплотных и Писаний верных, одобрение сия бо явися. Небо и храм божества, сия преграждение, вражды разрушивши, мир веде и царствие отверзе, сию бо и мощь веры утверждение, поборника имам и из нея рождшагося Господа. Дерзайте убо, дерзайте, люди Божии, ибо Той победит враги яко всесилен. Господь воцарися, в лепоту облечеся, облечеся Господь силой, препоясася. Господь воцарися, в лепоту облечеся, ибо утверди вселенную, яже не подвижится. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Страстию Твоею, Христе, от страстей свободихомся, и воскресением Твоим из тления избавихомся, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Бодри язык твой, к учительству вовше всех сердечных возглашая ленивых души восставляет и благовещанными словеси Твоими лествица обретает. От земли к Богу возносящая. Емже Григорие, Фессалин чудо, не престай моляся Христу просветити божественным светом чтущия Тя ныне и присно и во веки веков. Аминь. Безнебесная Дево, яже Бога неизреченно заченши плотию, Мати Бога Вышняго, от Твоих рабов мольбы приими, Всенепорочная, всем подающи очищение прегрешений, ныне наша моления приемлющи, моли спастися всем нам. Камени запечатан от Иудей, и войном стрегущим пречистое тело Твое, воскресал еси тридневный, Спасе, даруяй мирови жизнь. Сего ради силы небесныя вопияху Ти, Жизнодавче: Слава воскресению Твоему, Христе, слава Царствию Твоему, слава смотрению Твоему, едине Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Православия светильниче, Церкви утверждение и учителю, монахов добротов, богословов поборниче непреборими, Григорие чудотворче, Фессалоницкая похвало, проповедниче благодати, молися выно спастися душам нашим, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы, распятие претерпе, Благий, испроверги смерти, от смерти воскресение явлей, яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя. Утверди, Боже, благочестивия и христолюбив български народ в светата православна вяра, православните християни и този свети храм во век века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Аминь. Аминь. богатый обнищаша и взыскаша, взыскающиже Господа не лишатся всякаго блага. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мариие, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победы православным христианом на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Конец. И Богу слава.